Kenapa Hello kerbau bersedia guys, bekerja jangan untuk lupa manusia? like, Ini komen, adalah dan pertanyaan yang subscribe. mendalam yang Thank melibatkan you. insting hewan, kecerdasan manusia, dan hubungan interaktif antara keduanya. Pertama, dari sudut pandang hewan, kerbau adalah hewan yang rajin dan jinak dengan insting alami untuk bekerja keras demi kelangsungan hidup. Di alam liar, kerbau perlu terus-menerus mencari makan untuk hidup. Dengan munculnya manusia, mereka secara bertahap menyadari bahwa manusia adalah makhluk yang sangat cerdas dan kreatif yang mampu membantu mereka bertahan hidup dan berkembang biak. Oleh karena itu, selama sejarah yang panjang, kebiasaan bekerja sama dengan manusia dan bersedia bekerja untuk mereka telah berkembang.